Goyang lagi, DJ. Bakandak kalego puyuah, badendang kami basamo, bacaliak ulu atau baikuah, dek uda batujuo. Mandanga kalego puyuah, sauak manyalang icik matonyo. Alah bedo puyuah mato tabuak, alah rindu aku. Bantuak apo puyuah mato tabuak, tolong caliakkan samalam ko. Hanyo caliaklah buah lah nampak buah, lalu maram lah tibo juo. Hai! Itu namonyo puyuah binguang, indak tantu nan ka diadunyo. Itu indak langsuang dalam nyaman urang cindo juo. Duduaklah mamak dengan elok, urang gilo badendang pulo. Hei! Bagadu di puyuah langkok, baduduak indak bagadakinyo. Karison jan bagini juo, tukang kamera kok berang-berang. Abang Beni lah tu namonyo, digadang bacukua jambang. Tukang kamera bajanji, dapek ilah samalam ko. Kok indak sakaruang biasa beti, pasa kami lah mandapek juo. Lai tadanga dek Abang Beni, pasal Karison basabanta ko. Mato-mato sabana mati, sayang sapati jo anak ambo. Walau nampak rancak-rancak, sapangkai anak bakukuah juo. Anang buruak kawan nan rancak, baitu dari zaman dulu ko. Tukang kamera di muko duduak, Abang Beni tadanga namonyo. Cantik juo ko Abang Bubuak, jarang-jarang bana tumbuahnyo. Kalau jangguik nan bakukuak, dek urang labek tu tumbuahnyo. Iduik Abang Beni nyo kanai kukuak, samakin jarang tu iduiknyo. Kami balai di Bukiktinggi, elok bakelok ka Pasa Banto. Apolah guno dai sanang cari, tapi badan marando juo. Adi bamela pantun Nabi, pangadiak-adiak pantun muda ko. Ranjang buruak indak babini, bini urang banyukai juo. Ai, bialah kami balagu, ado video call samalam ko. Mancaliak elok lah tampang tamu, raso lah talayang lah tanggulinyo. Hai. Bagai. Sadang jo awak urang dibawonyo. Alah tibo rongko Sampoerna, iko lah dek Uda Ripo dek hadiah. Bak lansuang ni jaweka, tagando lamo den dak ka balariah. Nan bahaolah bini urang, di maniak ka lansuang pulo. Kopi abang sabana gadang, toke taranak agiah namo. Ya, nah. Kita tinggalkan dulu kanak damai. Lego puyuah basaba dambek sabuah lai jo arek-arek lungga basaluang dangdut, baitu pulo angin sarugo, bujang marando sarato kandak nan lain mohon basaba. Kito bari dulu kandak dari dunsanak kito ko rombongan Pagarau Raun Sabalik Paninggahan ko Salingka Danau dari Daar Datuak sajo kawan-kawan. Ko sabana rusuah lagu bangaran. Kereta Malam lagu nan baminta. Dan ucapan salamaik bagoro sabalum suntuak dari Pagarau Raun Sabalik Paninggahan, Daar Datuak sarato kawan-kawan. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai datang pado malam kini. Yo malalui bagoro saluang jo dendang ko mari samo kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak dan salamat manyapu iduik baru kapado kaduo mempelai. Kito agiah Kereta Malam. Ya, tolong Eka, dari Daar Datuak, dari Paninggahan. sarato Datuak ka kareta malam. Kito japuik baliak nan taiciak kandak dari One Mic tadi. Nah, ko gak ganjia parmintaan ciek lagu bamikak Arek-arek Lungga, tapi kalau buliah pintak jo pinto, buliah pulo jadi janang, bajawek-jawek pantun jo iso. Iyo. Capek lah, ha. Mainkan keyboard, Bi. Arek-arek Lungga. Diperkenalkan, iko nan paliang itam, nan paliang itam. Cocok jo buliah. Black Sweet. Kan. Oh, jawek tanyo urang lu, ha. Foto klise lamo, hitam putih. Ah, iko kan indak di ko, teknisi. Oh, apak main? Oke, boleh. Oh, boleh. Batanyo Mak Cek. Bulu mato bang sabantuak miang batuang ko. Oh. Serius yo tanyonyo, yo? Ah, serius, beri amak. Urang batanyo. Urang ko batanyo. Oh, kalau baru mangecek, cigak niang. Den anu tempo. Ah, itu, alah, nang je lah, tempo, lah, tempo. Tempo. Buat. Buat kecil untuk dah, den. Tu, ha. Patuah aja, mah. Tempo je ni tanyo son tadi, Sabtu malam nak merah lah tempo urang. Ah, tu lah. Iya, iya, iya. Serius tak, Kak? Alah, ku jadi buang. Ibu main serius? Arek Lungga. Itu apa Arek Lungga? Ah, boleh mukul. Mukul. Tasuruk boleh tu balik organ nasi kumbang. Boleh. Awak samo tinggi jo organ kan. Kalau amak lah tinggi, sameter kubuah. Banamo si Kamarudin, basaluang karajonyo. Dahulu lai banyak bensin, kini Pertamax sajo. Macam tu. Banamo Da Kamarudin. Urang nyo sabuik sangaik elok. Ya. Kalau sulah kanang nyo licin, bisa basamin bini kalalok. Ah, buka, buka kopi aku. Ni, kan. Hah? Ndak jaleh. Nama? Atok sen banyak. Baik lamo ko nah lah. Iya, iya, iya. Oh, barang, barang senang. Barang senang. Ni kawan ado saluangnyo. Ah, agiah lah boleh. Apa? Amak dulu. Ha? Amak dulu. Dulu kenal. Oi, urang batu kaus, kanakan batu taruh batu. Dah beli ah. Ah, biarlah. Lamo dah, ha. Palantaukanlah ma Arek Lungga-lungga, bialah kami ma badendang. Samanjak amak viral nan jo si Eka, tukang saluang tanah sama ikua sajo. Arek Lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga. Jan arek bana, pakai suaro duo. Pakai suaro duo tu. Ah, bisa dikurangi saluang mic yang iko? Ah, kurang saluang, kita mati tigo, baik. Berarti nenek punyo organ ni. Ah, itu benar nenek. Nak turunan kada mau amai. Awas. Amai jangan. Matilah kau. Mak, dia deh. Kau kira gampang jadi pemain organ. Nah, lanjut, Pak Son. Biar ambo manjawab, biar mic dia tak usah buang. Samanjak Mak Ison memang bali ini, alah barakali dari pagi babusuaknyo. Asal ka mati. Biaso lah nampak di kamera. Awak di kecil ni datang ni, nampak lah. Ah, kita lalai. Kita serius. Ah, serius ni apa? Siapo yang di mukanya pakai bulu musang. Anak singo, anak pakai awak. Kalau dipakai, anak tu ingat siamang. Iko sekadar urang kaya. Biasonyo hitam di sisi ada kan muncul tu. Oh, kameramen, maaf. Hitam di putiah urang muncul. Kalau indak ado buku, masih nak buka. Ah, kalau indak ado laki, masih nak duit. Amaran tu, kalau indak ado laki, kasih gambar. Antaro ambo jo Mak Isoh dari dulu, mungkin tak namuah akur sajalah dulunyo. Jalan kaduo dari tadi kecek ka inang, sabana parah kiro baru lah ka pihaknyo. Alah inang muan dek adiak dek jalamar, babulan madu awak naiak sapeda kudo. Ay, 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 ay. Hai, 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 ay, ay, ay. Mama, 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 hai. Hati serokan. Untuak lai capek kareh salalunyo, sabana yang tadulu daun sarawanyo. Indak lah denai anak indak ka mabuak, lah kita pun daun ko itu juo. Ay, ay, ay. Goyang, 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 ni goyang. Goyang, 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 mari goyang. Digoyang, goyang, eh, bituan pinggang, eh. Tadi duo kini ado kamera, sabalik nan dari mareka marangkak sadonyo. Banyak, banyak emang jando kamera, anak nampak gagah, ayah cantik. Kini buliah jadi kini ang jadi janak. Jadi, kito. Tadi ado kadak tatagun, dek, buliah agak talambek, dek. Permintaan dari ibu-ibu kito nan tatagun, nah, kini jo tagiah. Tolong Ebi, Tangih Bapayuang Rumah. Nah, buliah main organ. Nah, Ebi main bansi. Nyapo biaso ni main ni, Lupus?